se podía pasar por la mierda esta. Toda la basura estaba por aquí. Ahora la eché para allá. No me da tiempo de acomodarla mejor y maquillarla. Ya es la hora de irnos. Voy a recoger las esprayadoras. Esta es la mía, la grande, y aquella es la pequeña. Mi esprayadora. Bueno, no mía, son de la compañía, pero con este sprayo la grama larga, la grande, y aquella sprayo los greens. Esta es la maquinita.